Bir anda hastalığım bar eken, onda leçili üç ay meni. Olarnıñ da Alla sağlıqlarını bersin. Şimdik da evime remont yaptılar. Gene de kimin atırınen olsa da evim remont yaptı, yapqan. Yaptırğan Alla hayırlı sağlıq ömürleri uzaq olsun. Cemaatımı pek sağındım balam. İ böyle körüşüv istedim yapmaya. Ayda dedim bir dua yapayım i i toplaşayıq, i körüşeyik, i qonuşayıq. Elbette, eñ birinci sebep, sebebi bu Veciye apteniñ, er kesge belli bizim qaramanımıznıñ Evniñ damı yapıldı. Bu cemaat işi edi. Bu qorantağa ürmet etip, biz cemaatnen beraber imkânlarını tapıp, qurucılarğa işte, quracılarını da tapıp, öyle balaban bir iş yaptıq. Bu qorantağa, bu qadınğa bütün cemaatımızdan, halqımızdan sağ ol dep, öyle bir iş soñuna keldi. Çoq şükürler olsun, güzel olsun dünya. Ve bir közaydın duasını etecek oldı. Bütün milliy areketniñ iştirakçilerini topladı bizlerni.